Settle down with me, cover me up, cuddle me in, lie down with me and hold me in your arms. And your heart's against my chest, your lips pressed to my neck. I'm falling for your eyes, but they don't know me yet. And with a feeling I forget, I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. Settle down with me, and I'll be your against your chest. Lips pressed to my neck. พาเธอลอยไปอวกาศมีแต่เธอมีแต่เธอพาเธอไปลำบากไม่ใช่ ปิดพื้นสิคะไปแล้วนี่10แล้วเหรอ1 2 3 I was made to keep your body warm, but I'm cold as the wind blows. So hold me in your arms. Oh no, my heart's against your chest. Your lips pressed to my neck. I'm falling for your eyes, but they don't know me yet. And with this feeling I'll forget, I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. Yeah, I've been feeling everything, from hate to love, from love to lust, from lust to truth. I guess that's how I know you. So I'll hold you close to help you give it up. So kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. เปียกเจอน้องจูนที่ไหนเอ่ยถึงปิ้งปั้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอที่บริษัท New Tel Corporation ครับที่อยู่ตึกห้องวานิชไม่ต้อง ละเอียดมาก
ที่เจอตอนแรกก็คือเห็นที่เขามาแรกๆครับแล้วเขาทำหน้าเครียดๆแล้วก็ดูเก่งดีครับผมชอบคนเครียดๆเก่ง อ๋อ ขอแป๊บนึงครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวแบบอลังการเลย เอาเหรอเหรอเหรอ นี่เหรอ เอาโอเค นี่อะไรกัน นี่พี่ก็ลุ้นอยู่นั้นอะไรนะ ตะกล้องพร้อมแล้วนะครับ เออเย้ ขอบคุณครับ ว่าเปียกเห็นแล้วแบบปิ๊งปังเลยเหรอเห็นเขาหน้าเครียดๆแล้วปิ๊งปังเลยเหรอ ใช่ครับ อ้าวตายแล้ว เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนครับ อ๋อปางไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เมื่อประมาณชาติที่แล้วครับผมเมื่อ อ๋ วัน อ ข้าม สงสัยจะคนละชาติกับพี่ คือเขาเป็นคนอารมณ์ดีมากค่ะหัวเราะตลอดเวลาจ้ะ บ้าอะไรอ๋อ ก็เลยทำให้น้องจูนนี่แบบว่า มีรอยยิ้มขึ้นมาใช่ไหม เดี๋ยวเขาไม่เครียด อ๋อ แล้วเขาก็มีอะไรนะ เหมือนเขารู้ว่าเราหัวเราะยังไงรู้สึกแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะหัวเราะแบบนี้เครียดหัวเราะแบบนี้คือ อ๋อเรียกว่าอ่านความรู้สึกออก ใช่ค่ะแล้วเขาก็น่ารักกับเราแม้กระทั่งตอนที่เราไม่น่ารักด้วย อ๋อ Yeah, I've been feeling everything from hate to love, from love to lust, from lust to truth. I guess that's how I know you. So I'll hold you close to help you give it up. So kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved.